Eigenlijk e loke ku ta andando awor akinan no ta kos di awor akinan. Si mi no ta ekiboká, ta promé ku ami mes ta forma parti kaba di bestuur di Topa, m'a komprendé fe 2019 kaba e situashon ta andando, anto kada biaha ta lapi aki, lapi ya, etcetera. Pa hasi el mas resien na 2023, si mi no ta ekiboká, no riba insistensia di Topa, nos a pidi pa forma un komishon pa atendé ful e asuntu. E minister den e aña ei a forma e komishon, a hasié ofishal via un MB, na unda bo ta haya e DOW ta parti dje, Brandweer, DTI, mi ke sa e Directie Volksgezondheid i tambe e arbodeskundige di DAO. Pues nan a forma e komishon, nan a hasi ful un onderzoek riba kiko mester wòrdu hasí. Aparentemente nan a traha ful un rapòrt, mi tin di bisa si, te awe nos no mira e rapòrt, pasobra anos no ta opdrachtgever. Anos a insistí pa nan forma e komishon, pero e opdrachtgever ta Land Aruba. No ta djawo nos ta bezig mandando karta pa minister pa sinta enkuanto di e problemátiko aki. Nos a kumsa eigenlijk for 2019 i bo por bisa kasi tur biaha nos ta manda karta, manda karta. Algun bes nos a sinta asta a tabata tin un temporada yega asina leu ku nos a saka e trahadónan for di e gebou, pasobra e gebou di Paardenbaaistraat tin schimmels. E tin basta problema, dus e trahadónan di Dow awor aki a sali, pero mene a nan mes ta bisa, nos ta saliendo di un lugá ku tin schimmels i nos ta bayendo un otro lugá ku ta yen mas problema. Pasobra si bo wak e lugá, mene ami a skibi den mi karta ku mi manda pa minister, bo ta sakando e personeel di einan hinkando nan den un bunker unda ku tin un ijsfabriek, kual ku no por, pasobra e koi ta masha gevaarlijk mes pa e parti ei. So por okashoná un kandela, so nan ta usa amonia ku diferente kímikonan, i bo no por hinka trahadónan asina. I ademas di esei, e gebou no ta adekuá pa tantu hende asina aden. I bo wak e nooduitgang, meneer ta bisa ku tur e hendenan aden e ta korekto? No, e no ta korekto. So ta un gang tin kon tur ta bai sali pareu i awor aki meneer trahadónan mes a laga sa nan no por sera nan portanan di kantor pasobra e lugá ta vòchtig i bo bai dos tres dia bin bèk bo ta haya schemels riba e stulnan, schemels diferente kaminda. Dus Asta tabata tin lekage di e blafon unda ku nan a nos tin potret tur kos, p'esei nos a bisa nos a sinta den reunion e siman aki, bo e supuestamente mester a ku minister pero e minister no ta ei, a bin su adviseur dus meneer Duineveld tabata ei i nos a trese tur e potret, nos tin bewijs kiko ta pasando einan, e lekage dje blafon, e e trahadónan a keha, nan a gewoon verf pero ayel a kumsa mancha bek, dus. Tin diferente kos, nan saka potret unda ku tin schemas, e blafon, i asta ku tin un brandblusser, pasobra e sprintjesnan no tin, si bin un kandela kon ta kunsa? Tin un brandblusser pero ora ku bo wak e tek ta fe 2019 i esei no por. E kon no a wòrdu kontrolá, dus bo por bisa tin shete aña no tin inspeksie. P'esei anos ta bisa kon bo ta hinka trahadónan eiden, bo a hasi inspeksie, bo a wak si e lugá ta adekuado, bo a fumigá e lugá, paso asta nan ta hayando maskota i nan kakarlaka ta kore tur kaminda, dus e lugá mester wòrdu fumigá tambe. E no ta gezond pa bo hinka trahadónan asina eidennan.